Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillah ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Selamu alejkum sa me phralenge, phenjenge, kola dikhena amen, dali taro telefoni, dali preku televizija, selami mangaja sarinenge te bičhala. Avdive mancar jekh but paše phral, amal mange, čest mange so avdive zajedno kerava lea jekh podcast. Prvo puti kerava nešto esavko. Inšallah ka nakha šukar. Isi tu trema? A, but. Soske pučava le dali isi le trema, ov i novinari. Me mislinava na valjani but te vakerav tutar koj sian. Dosta džene džanena tut sar novinari, kergjan buti ki politika. Avdive sostar ka kera lafi? Najprvin mangava te zablagodarinav ma prvo e Allaheske, hamdi te i zahvala priperela bašo amaro Gospodari Allah dželle šanuhu. Dujto te zablagodarinav ma tuke soske me sijum toro misafiri ki tiri država, ki tiri diz, ko tiro gradi, mora te vakerava agjaar. Prifatingjum toro misafirluko, vakerea prvo puti asavko podcast, oja maškar ko Roma prvo puti, mora te vakerav tumenge. Ama em prvo puti me te odlučinav nekaste te ovav gosto, akava akana dali ka ovel sar čest, dali ka ovel sar taro adava amaro čače paše phralikano družibe, te odlučinav te bešav, te kerav nekasaja muhabeti, ama i odluka miri sine keda vakergjan baši so ka kera lafi. E maki pak perela mange o čest te vakerav, deka ubedingjan ma samo odova so vakergjan deka ka kera lafi isključivo bašo umra. Hem me odoleske da prifatingjum akava podcast te beša te kera lafi sar glavno tema, šerutni tema, ka vrtina amen okolo i umra. Jekh taro te vakerav zadovoljstvija sekole manušeske kova so čače ola le šajdipa, možnost ko životo te džal ko akava than, palo adava na džanava save pozitivna promene ovena le ko životo, palo iraniba, pa me verujnava deka mange da te džal ki umra. Odoleske prifatingjum. Dikh, mo phral, esavki emisija manglum but vreme te kerav la, ama na sine kasaja. Soske dikh, isi manuša so gele ki umra, ama na samo te dža ki umra, valjani te na ol tu trema taro kamere, te džane te kere lafi, na primer, eke anglal o socijalna mreže, te šaj te ove slobodno. I tu keda alan akate, vakergjan mange, me pučlum tu kozom ka beše, tu vakergjan jekh masek. Prvo so alo mange ki godi, phenava: O, Sevguli mange akaleske tano perfekt. Našti te pučav le. Ake mange emisija. Ake mi emisija. Perfekt, esavko nešto kolaj akate našti te arakhe. Elhamdulillah, Allah subhanahu ve teala so omogućingja te vakera amenge esavki emisija te kera. Amin. E akana soske amen baš umra, soske umra. Prvo buti, but džene džana ki umra. Svakova berš organizirinena o hodžalarija, amare phrala, legarena ki umra. Hem dikhava o interes ovela pobaro hem pobaro. Hem i buti važno amende ko Roma, ki romani čhib, te ovel amen nešto te šunen angleder te džan ki umra. Znači, nešto te sikljoven tari umra. E akana amen avdive akate nane te kera lafi taro teologičko aspekti baš i umra. Mangav te phenav o šartija e umrake te vakera, soske, zbog duj bukja. I prvo buti, svakoja grupa džala jekhe hodžaja. Tu sian le sine jekhe hodžaja, hodžaja Ali Berateja. Pa javera phrala džana javere hodžalarencar. So organizirina hodžalare kola i tane legitirime, hem sikavena svakoja grupa. Odova nane me so te sikava. Nego ka kera lafi o oset e umrakoro. Soj odova so osetine, a but džene vakerena, a, be, ikjaba, ikjaba. Me prvo ake na halilum so značinela odova. Odolestar ka kera hari lafi, inšallah. Amin. Hem palo odova, ka kera lafi sar te spremine tu duhovno. Angleder te dža ki umra, sar te spremine tut duhovno. Mangav te pučav tut nešto. Ajde. Vakergjem deka slobodno kola amenge. Da, interaktivno i tema, so mangaja. Slobodno šaj te kera lafi. Mangav te pučav tut akava. Tu sian novinari. Pa da. Agjaar, hem kergjan buti ki politika. Šaj hali te vakere tutar. Pa ajde. Kratko kova, za da ma te, znači, moro početak počmingja. Haričkani ki muzika, haričkani ki nevladina organizacija, tari nevladina organizacija političko aktivizam. Celo vreme dži kote kerava sine adaja buti, bavinava ma hem so novinarstvo, so žurnalizam. Sijum jekh taro prva novinarja, maškar kola da purane mere kolege, kaske so isi ma čest hem baro poštovanje. Pa ako vakerava deka poviše taro 25 berš ko žurnalizmo, znači ko žurnalistiba, ko novinarstvo, kova so, te vakerav, aktivno, maškar ko sa o javera bukja kova so kerava len sine, nikogaš na mukljum em adaja profesija koja so me aljum la životno profesija. Mange jednostavno odaja tani mi hrana, keda mangava te hraninav ma nešto, togaš ate samo ispolninava miri duša. Soske, ako vakerava tumenge deka moro 15-to bijando berš kergjum le ko radio, ko prvo radio, nekaske možebi ka ovel čače, nekaske ka vakerel akava prebut mangela te falinel pes, ama odola so džanena deka o prvo radio keda počmingja ki Šutka, Radio Šutka sine, hem me mo rodenden kergjum le javno ko radio. Odova sine 15-to bijando berš, akana isi man 47 berš, odova šaj sekoj te kerel peske pi matematika, kozom berš, odova me inum skromno, sekogaš kerava haričkani poharicani taro odova kozom so nakljum ki akaja buti, za čisto ma te kerel lake deka prebut dava man važnost, a profesionalno inaku poviše taro 15 berš aktivno kerava buti ki vlada, ki aktuelno vlada, sar državno službeniko, kote so adate mange mo rabotno than, 8 sati, kova so džava taro sabale dži ko 4 sati. Pala adava posle fokusirinava man ki miri buti, adala so džanena deka aktivno sijum em ko amaro akana portali, veke tano šovto berš, kote so amen phravgjem le lično, privatno portali Roma Press, em kote so ov kerela buti isto agjaar aktivno, dela informacija ko celo sveto e Romenca. Ajde, kratko, akava te vakerav tumenge, pokraj sa akava, znači, me nikogaš na bistergjum em miri vera, moro pakjaibe, so sekogaš sine mange mi kristalno vera. Maškar mande moro gospodari tano o islam em i vera. Akana nekoj sigurno ka pučel pe, soj akana me tut so pučlum tut akava pučiba. Soj veze e umraja. Tari umra gilan le pučejare. Akana ka vakera. Šaj grešinava, ama me mislinava kaj taro, u stvari me prvo puti dikhlum jekh manuš esavke kompetenteja, so kerela buti ki vlada, tano novinari, ama Ajde, javno ličnost, da. Te fokusirina sa adava, javno ličnost, džanava so mangea te vakere, demek, hem taro javno ličnost, taro asavko poznato manuš, taro jekhvar džala ki umra, so i buti le, da, neli, ajde. Da. E odoleske, mangav te pučav tut. Sar ali i buti te dža ki umra? Dikhen. Možebi nekoj džanela, nekoj na džanela, odova me so vakerava deka but često ko podkastija ili na svatinea o poimija taro podkastija soj, ili čače amen samo mangaja te kera copy-paste, ako dikhaja deka nekoj kerela, em amen te kera le. Ki globalo podkast tano odova so našti šungjovela praktično ko mediumija, ko intervju taro 5 minutija, ko gostuvanje, koga i tano spremimo scenario, znači, na kamere, dali astarena tumenge, akava delo te dikhen deka amen scenario nane, amen, me vakergjum tumenge. Ako keraja podkast, ka kera le has sar so valjani podkast. Znači, nane scenario, nane dogovorime prašanje, odova so o narodo mangena te šunen, hem te džanen, odova so na kerela pes lafi bašo odova, hem akaja tani jekh tari tema, so ake to na postavinava o prašanje, neli, so sarine možebi čudinge, posle kjure, akana džana le taro mediume, taro, kotar akana ov iklilo te džal ki umra. Najprvo mora te zablagodarina me Devleske so upatingja me ko dini, ki vera, odova so džanena deka me pokraj akaja celo so vakergjum, so le bavinava man, no me potekninava tari familija islamsko, pa ma te vakerava, ajde, sufisko, mo dat, mo phral, znači, amaro mileti ili agjaar familijarno geni, resaraja taro islamsko vospituvanje, znači, kova so barilem islame, no možebi me na sum sine odova ka jekh vreme aktivno ki vera sar akana, no mora te vakerav tumenge deka mande sar ka vakere predosećaj sine ma pre te džav ki umra, te haričkani te poviše te posvetinav man ki vera. Pre te džav ki umra me duj berš, počmingjum aktivno, akana na džanava odova sar ka iklol, ma te iklol falba, estagfirullah. Počmingjum aktivno te interesinel man o namazi, te interesinel man o suneti e pejgambereskoro. Interesinela man sine o Kurani. But mangava sine te džanav. Hem počmingjum te praktikujnav o šerijatsko propisi. Džanindor deka o javera bukja sine mange but pendžarde, keda vakerava but pendžarde, barilem, neli, sufisko učibaja, hajde te vakerav dervišencar, ko semane, ko kova. Sine ma nesavo zapoznavanje tari odoja strana. I vakergjum, dobro, ajde te dikha kote garavela pes i suština ko šerijati. Odnosno, so mangela o šerijati, za te kere stolp ki ti vera, te ove cvrsto imaneja, veraja, te vakerav, Ednostavno te uhodine tut ki vera i vakergjum deka jekh taro puti ko azemem sine ko namazija. I me vakergjum dali me ka resarav čače te kldinav o namazi hem te svatinav seriozno pokraj sa akala mere obvrske. Mora te vakerav deka amen na keraja ništo. Odova sa kerela Allah. Ako Devel upatinela tut, hem ako Allah mangela te upatinel tut, hem te cidel tut taro sa o javera lošna bukja kola so amen garavindor ili džanindor keraja len sine, naja odova ladžalo, me vakergjum deka kera sa, ne, možebi grešinaja sine, keraja len sine odredena haramija so džanaja na kera ko Kurani tale stroga. Kerava lafi bašo alkohol, bašo javera, javera, javera. Sitna možebi haramija, amenge manušenge tale ola tale sitna, ama prekalo Allah, prema Kurani kana kera džanav i vistina, ola tale bare haramija. I amen možebi keraja len sine ko amaro sekojdnevi. I upatingja man, prvo Allah mora te vakerav tumenge, te družina man jekhe družbaja manušencar kola so praktikujnena o šerijati, o namazi. Me sijum, mora te vakerav, džemati tari džamija Bilal el Habeši, ama na vakerava deka na pendžarava ma strogo sarinencar, sa e phralencar hem kola so džana ko Amdi Paša ki džamija. Ko but šukar, superlativ, super odnosija sijum e hodža Alijaja, kasa so selami kerava le, pokasno ka vakerav bašo odoja družba amari koja so, neli, gelum ki umra leja. Znači, sarinencar sijum ko adala pravco. Odova sine mange te vakerav o prvo moro čekori, o namazi potikningja man so poviše, poviše te khuvav ki vera. Te khuvav ki suština, te počinav te promeninav ma. Me prvo sijum sine blagodarno so odova so džanina ma, džanina ma preku mediuma, preku mediumija deka sijum izbuvliva ličnost. But sik šaj te oljenav, but sik šaj te omalovažinav javno, manušen te navredinav, manušen javno, znači, odova kerava le sine, hem možebi koristinava akaja prilika te keren mange halali, ako čače nekas povredingjum le kalbea, ama odova kergjum le tari miri profesija, miri buti sine asavki so mora sine vistina sekogaš te vakerel pes ko mediumija bašo odredena, kerava lafi akana isključivo bašo političarija. Džanava deka kate ka arakhe pes o političarija, nevladine organizacije, kaste so me jekh poviše berša goninava len sine bašo ola proektija, neli, bašo ola aktivnostija, dali kerena len ispravno, dali čorena, dali kerena protiv o Roma buti. Me sa odova iznesinava len javno, me džanava deka ko adava momenti sekaskoro kalbi povredinava le sine, možebi na džanava sine vistina, ama miri profesija da sine odoja, so me mangava ili na mangava mora sine javno te vakera bašo odredena manuša, odoleske koristinava akaja prilika te keren mange halali ako osetinena pes deka me olen povredingjum len. Odova mangava te vakerav deka o namazi, pala adava počmingja te anel mande jekh baro sabari. Jekh koristenje adava o nefsi mro, so vakeraja le amen ko islam, neli. Te počminav te kontrolirinav man. Pa ako dikhava da nešto ne mora te značini deka me mora te vakerav le. Pa ako grešingjan da mange, pa ne mora odma te izbuvliv me te vakerav le tuke, odma te... Znači, adava sine mange te vakerav o prva čekorija me, kova so potikningja man o namazi. Pale vakerava o namazi. Nekobor puti spominava o namazi, sa želbaja te potikninav ko phralja, deka o namazi but, but, but anela tuke oholnost ko životo. Smirinela to srce, smirinela to kalbi. To odova najšukar džanea le tu, Sen hodža. Ne bi me mangava deka angleder tute šaj te vakerav nešto but poviše tari vera, keda tu mange, tu man šaj te sikave ma okolu vera. I odoleske mangava, ma te haljoven amen o dikhutne pogrešno deka me akana nešto vakerava angleder tute ki vera. Odova so džanena, džanena deka tu sen hodža hem imami ko Falköping ki Švedska, kas me so ceninava, poštujnava but, taro srce, na akava samo javno te vakerav le. I mangava te vakerav deka kate o namazi promeningja but man lično. E akana pale odova dali mere čhave dikhle odova promene ki mande, odoleske vakerava odova, možebi nekoj džanela, nekoj na džanela. Mange umra sine iznenaduvanje. Znači, na, ako tumen džanena, adava, da, odova mora te vakerav le. Me kergjum pred duj berš, mislinava, islamsko bijav, možebi tu džanea. Duj berš, da, duj berš, da. Islamsko bijav baši mere duj čhave. O Kamsijani hem o Nečko. Kergjem le ki Šutka, ko kafe bar Ibro. Pokušingjem, uspengjum, te šaj, kobor so šaj islamski te kera le, alkohol na sine, muzika na sine, grup Kamerun, mere phralja, kaste so pozdravinava len, selami kerava Erdžani, hem sarine sine, to džalajra sine, baši nasihatija, sine amen aračke normalno programa, Bogatingjem la, em ate kergjem objav e Nečkoske em e Kamsijaneske mere duje čhavengiri, ko man isi ma duj čhave, ola mora te vakerav, jekh živinela, neli, ki Švedska em jekh ki Belgija, e Nečkostar isi ma čhaj, Ferihana, jaš isi ma jekh unuka da. Taro Kamsijani kudžara, inšallah, te resarel amenge panda jekh členi ki familija. Odova so bi mangava sine te vakerav, me kergjum objav te ola agjaar, me ne očekujngjum, iskreno, ali prvo so bešlum te kera me čhavenca lafi, me vakergjum, okej, me mangava te kera bijav. Ama akava i tano moro jekh uslov so rodava tumende. Sa o javer šaj te prifatinav, sa so ka mangin ka kera. Alkohol, muzika, ko bijav, kova so ka kera le amen, te na ovel, sa o javer me ispolninava tumare želbe. Sa so ka vakeren, me sa ka vakerav amin. Ništo na te vakerav na. Ama samo akala duj bukja ma roden mandar te kera, ako manglen me te ovav prisutno. A ako na mangena, me svatinava deka ni denešnica 21-to zamani, o veko i tano javer, rodena, ne mora, nane te ikal alkohol, ka ikal muzika. Halo, so mange odova, sepak, nane pak prifatljivo, sar ličnost, kova so akana pendžarav i vera. I me vakergjum deka me nane te kerav odova agjaar. No tumen ako uspejnena, em ako mangena te keren le, po tato nane te ovel tumenge, keren le, no me moro prisustvo ko adava bijav nane te ovel. Me prvo zablagodarinava e Devleske so prislušinge moro sovet mere čhave, ispuninge prvo adaja miri želba, e posle lengiri želba sine ko sred bijav, znači, ked ikljola i bori, em o džamutra, odnosno sodio, em me bojra, me ko šok sijum sine. O dogovor sine o Nečko, Kamsijani, vodime o džaja e Alija, ake so vakergjum deka resav dži ko dža ko Alija, selamin kerava le but, em ki adaja grupa amen siem sine 90 skoro manuša, murša em džuvlja, phralja em phenja, inšallah, Allah te anel amenge nasipi te dikha amen sarine ko dženeti. Amin. Mora te vakerav deka me, koj mangela sar mangela, neka vakerel, sarinenge man isi ma pozitivno mislenje adala phralja kola so pokušinena te čhiven o islam maškar ko Roma, hem e legaribaja da ki umra, na džanava koj sar organizira, no me so resarava ko sa adala informacije, skoro sarine nakhena šukar pere grupaja, dikhindor em tut, hem džanava deka nekobor puti tumen gelen ki umra nekobor phralencar, no me adale grupaja kola so gelum, me vakerava deka adava sine mange prvo čest, sine čudno, sine čudno, e hodžaske Alijaske na sine čudno, soske Alija više duj berš pratinela ma sine, koga dikhela ma sine ki džuma, inšallah, stalno ni vakerela, o Allah inšallah ka anel panda i umra te ove amencar, em togaš te zacvrstine tiro imani, tiri želba ko islam, em radujnkerja ma so dikhava tut so počesto, počesto e manušencar ki džamija, odnosno ko vaktija taro namazi, pokraj so me kerava mange mere profesija, miri buti, znači me na čhinagjum tare mere nise bukja, odova so vakerena manuša deka nane vreme, baši sa isi vreme, ako upatinela amen o Allah, hem ako mangaja cvrsto. I agjaar sine mange o iznenađenje te resa me dži ki umra, hem gelum e Alija. Akana ponovo te isi tu mele, mačkani podugačko te šaj čisto jekh slika te sikav e dikhutnenge, te dikhutnenge kola so pratinena. Allah te nagradinel tut. Allah te nagradinel te čhaven da so kerge tuke akava. Me dikhlum odova klip. Ja. Koj dikhla odova klip ko Facebook. Ja. Mislinava či osetingja ko po kalbi nešto. Me ko šok sijum sine. Ja. Me mange vakerava deka ko šok sijum sine. Normalno. Odova sine mange prvo šok, a o dujto šok sine mange ki Kjaba. Mo phral, dikh, me khugjum ko islam, u stvari, te praktikujnav o islam ked sine ma negde 18 berš. Hem ulum imami, studiringjum, ama ki umra na gelum. Ki umra na gelum. Soske, ka vakera posle, inšallah. Ama but džene vakerge mange, ah, i Kjaba, ah, i Kjaba. I akana me, subhanallah, me filozofiringjum mange disavi slika, disavo oset. I alo vakti te džav ki umra. Šaj te vakerav tuke, mo phral, keda akana mangav te kerav kratko, ked reslam na ki Kjaba, panda na reslam ki Kjaba. Reslam ko hoteli, e akana samo te muka amare tašni. O ihramija upral amende tane, uravde. Mašallah. E akana amen tari Kjaba šaj sine jekh 800, 1000 metre, agjaar nešto. Subhanallah. A i Kjaba panda na dikhlum. Phiraja akana, amari grupa ihramencar, phiraja, džaja prema li Kjaba. Dikhava tari akaja strana, tari akaja rig, javer grupe, perde grupe, džana prema li Kjaba. Javer grupe, tari akaja strana, džana prema li Kjaba. Pa angleder te ave, kaj tane, te vakera, neli, isi tut tari dhevo strana, jekh sar purt, so džaja ko Babu Selam. Agjaar. I odote panda keda restum, na dikhlum i Kjaba. Osetingjum, akava našti pišine a lafi. Sar me so našti haliljum len odola so objasninge mange, hem ako sijum hodža, hem ako studiringjum, hem ako čitingjum, me na haliljum so odova on so mangena te vakeren. Soske našti pišine akava lafencar. 10 knjige bare pišin, tu našti kao palen ka objasnine so odova so osetine. Panda ked restum odote so vakerava kaj tani i purt, osetinava ko moro kalbi nešto so našti te pisinav, hem počmingjum te tresinav. Phena našti verujnav, našti verujnav. I akana suneti tano taro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem te khuve taro Babu Selam. Babu Selam, Babu Selam, o vudar e selameso, e mireso, e rahatlukoso. Soske odotar sine o pejgamberi alejhi salatu ve selam, keda avela sine tari Medina, angleder pire posledna berša, keda avela sine, khuvela sine taro Babu Selam. Hem odova than sine okružinđe le te šaj te džanen kotar tano Babu Selam. Hem ked khuvea odote, telarea to šero. Angleder te rese te dikhe i Kjaba, telarea to šero. I akana amen telarea amaro šero, isprilike džanaja, te vakera prema o ploče. Džanaja kaj mora te vazde to šero. I akana vazdaja amaro šero. Subhanallah. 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 Akana so vakerava osetinava. Vallahi. Koj sine, tu sijan le, džanea kaj akava so vakerava nane gluma. Akava kaj tano realiteti. Na, ka kera dova samo, inšallah, sarine te dodžanen. Amin, ja Rabbi. Te šaj te džan. Isi amen kefi. Em togaš ka haljoven odova. Ka haljoven. I akana vazdingjum o šero. Samo so vazdingjum o šero. O prvo so vakergjum korkori mange, na halina ništa so vakergje tari Kjaba. Sa odova so filozofiringjan, sa odova so mislingjan, osetinge o manuša, greška i. Na paririnela jekh e realiteteja. Našti objasnina akava so dikhea o asva korkori džana, em odote o pejgamberi alejhi salatu ve selam vakergja, akate prvo so kerea, elhamdulillah, salatu ve selamun ala sejidina Muhammed. Bičhale leske salavati, hem ko dova momenti odma kerea dova. A amaro mango pejgamberi alejhi salatu ve selam, u stvari sejidina Umar radijallahu anhu, vakergja. Ako ko dova than, akava šukar te džanen amare dikhutne, ko dova than, keda vazdea to šero, ako kerea dua, ama na bičhalea salavati upral o pejgamberi alejhi salatu ve selam, i dua bešela ki havaja, visinela ki havaja. Sa dži na bičhalea, anea salavati pejgambereske alejhi salatu ve selam. Me mislingjum o najšukar momenti sine mange keda dobingjum mi čhaj. Ama i Kjaba keda dikhlum, odova učharela sa. Molinav e Allahe subhanehu ve teala te osetinen akava. Amin. Sar osetingjan tu? Džanljum ko to, adava, ajde, podsvest deka vakerindor tu sar čustingjan tu, i džanela deka logično te postavina baso prašanje. Koj, dik, izvini. Sar bi čustinea sine tu. Koj džala ki umra? Akana koj džala, mangav te šunav le so vakeri. Ja. Soske, dik, ponekad na mangea korkori te ove odolea, ako osetingja nešto šukar, me sijum esavko. Ako dobingjum nešto, osetinava nešto, me mangava tu da te dobine. So osetingjan, mo phral? Ja. Me samo ka koristinava akaja prilika te vakera povtorno jekh javer podatok, kova so na džanava dali tumenge da slučingje pes, pogotovo sa organizacije kova so ligarena ki umra, tumaro prvo džajbe sine prvo ki Medina, pa posle džana ki Kjaba. Štar, pandž dive, efta dive bešena dagede, pa džana. Na džanava dali slučajno, akava slučingja pes amencar prvo puti, ko leskoro organiziriba, znači, spominava le, pazin, polem povtorno ki pozitivno smisla, amare sajdime hodža Ali Berate. Amare grupaja, Ko posledno momenti irangja i organizacija, vakergja deka amen nane te dža ki Medina, prvo, tuku ka dža prvo ki Meka, ki Kjaba. Sine sarinenge. Odova soske sarine so šungjum me, vakerena sine, abe, sa šukar kova dža, kova khuvea ki Medina, kova khuvea pejgambereskoro grobo te dikhe, kova dikhea i dženetsko bavča. Odova telo veke so me da vakera deka na, deka nane agjaar. Ama dali amen so gelem prvo, znači, amaro prvo džajbe sine ki Kjaba, hem odova mukhlja amenge posebno vpečatok, hem duri me sum odoleske but zablagodarno so odova uspengja pes te čustinel pes akava agjaar neke kaja smisla. Amen gelem prvo ki Kjaba, celo grupaja. Gelem so gelem, o čustvo, sar te vakerav. Me vakera, za mange vakerena deka o manuša so pendžarena ma vakerena telo ov šukar oratori. Znači, nane bukjake kova so našti te arakhel lafi, ili nane te arakhel objasnuvanje, pa makar e najtikne bukjake šaj te kerel 15 minuti lafi. No edinstveno bukjake ko mo životo, ko celo moro iskustvo, taro oratorstvo, taro buti keriba ko novinarstvo, me so na arakhljum terminija, na arakhljum lafija, na arakhljum primerija, na arakhljum načinja. Sar te pisina. Sar me te vakera moro čustvo, savo sine, keda dikhlum i Kjaba. Me akana keda vakerava, znači, povtorno, na džanava kozom, ikerava ma celo vreme ki mande za da ma te kerav dži kote snimina emisija te džene te iklon asva, ki iklol deka amen mangaja te kera glume maškar ko mediumija. Ama verujum deka o isto čustvo, isi ma akana ko postavine mange ko prašanje, o isto čustvo čustinava le ma ki mi godi hem ko mi reakcija, anava povtorno angli mande, sar te phene dikava i Kjaba, hem o isto čustvo povtorinela pes ki mande, ama neopišljivo. Znači, nane ma, kana te de ma kalemi, te de ma listo, te vakere mange dobro crtin, ili objasnin, ili pišin. A me te našti te arakhav barem nesavo slično lafi, te vakera deka čustingjum ma agjaar, nikogaš ko životo ma na sine ma. Akava vakerava le ko javnost. Deka me odoleja, odoleja buti so na džanava la da, arakhava ine način, ko javer način, sar te arakhav lake pa, povtorno termin, te na iklol deka na džanava. Edinstveno bukjake so vakerava na džanava. Ja. Sar te vakerava o čustvo. Džanea soske? Soske o kalbi, ponekad so, na ponekad, odova so osetinela o kalbi, našti pišine. Akana više, ked reslan tu uzal i Kjaba ili ked reslan ko akala mubareko thana, akana na samo o jakha dikhena, ama o kalbi da isi le jekh kan, o kalbi da isi le jekh jakh. Neli, ano Kur'ani o Allah subhanahu wa ta'ala ki Suratul Bakara vakeri: "Khatama Allahu ala kulubihim, wa ala sam'ihim, wa ala absarihim." O lengere kalbija tane phangle, lengere kana tane kašuke, lengere jakha tane korole. Znači, prema akava ajeti dikhaja kaj isi e manuše hem jakh, a isi le hem kan, duhovno kan. E akala jakha so dikhena, akala jakha, akala kana so šunena, našti pišine. Odoleske našti arakhea lafi. Me samo so odova so pamtinava, ko moro svest so ikerava. Deka, mo prvo pogled keda sine ki Kjaba, čustvingjum samo jekh tresenje, znači, taro me pre agjaar dži, osetingjum odova na dar. Znači, amen sekas isi amen dar. Taro disavi iks slučajevija ki današnjica. Darakoro čustvo tano javer, a akava čustvo javer taro tresenje. Pozitivno, a na džanea soske tresine, em soske perena te asla. Ja. Adava samo čustvingjum. A osetingjum, mora te vakerava olakšajme me srceske. Ja. Osetingjum deka sar mandar otfrlinela pes odova gnev. Mandar otfrlinela pes vike odoja i želba za sekogaš te grabinav nešto ko životo. Osetinava deka mandar ostraningja pes i želba taro prebut trčanje, sar poangle so sum sine baši i denešnica, te ol tu poviše, te kere poviše pare. Ostraningja pes mandar ko adala momentija, mora te vakerav agjaar sar so čustvingjum ma, o ego te vlijajnel mande. Soske o Nasmeri, soske na me. Ako Nasmeri grešingja mange, deka me valjani dvostruko te iranav leske. Akana šaj, možebi, koristinava akaja prilika. Privatno, akana posle adala nastanija, mange slučinena pe so doboka iskušenija ko životo, so me samo iranava miri dova ko Allah, em vakera: Devla, ako mislinea deka šaj me te snosinav akala iskušenija, tu najšukar džanea. Ama ako mislinea deka na sijum kaderi, Durar mandar akava iskušenje. Znači, isi promene, odova mora te vakerav. But i bitno, manuš kova so džala ki umra. Em kova so mangela više te živinel islameja, mangela te živinel e Kuraneja, mangela te živinel e pejgambereskere stapkenca, ashabeskere, mora te počminel promene. Ali pozitivna promene. Ki peste. Ako počminen o pozitivna promene, tu togaš osetinea tu deka isi tu neso feedback taro adava so tu vložingjan, hem ko adava so tu opredelingjan tu deka mangea te muke tere lošna osobine, te počmine te odgajine to nefsi, te počmine te ove pošukar manuš, taro adava ka kera lafi, sar spreminela pe. A bašo akava prašanje mora te kerav tumenge deka pučljam. Ov očekungja deka me ka dav le soodvetno odgovor. Mora te vakerav akava, koristinava i prilika, verovatno akava live ili podcast kaj ka muke ko toro kanali, ka dikhel le o hodža Ali Berat. Bešlem pala adava, kova nakhlja ki Kjaba, bešlem ko hoteli avrijal. Em pilem amenge pani ki družba. I keda družba keda kergjem ili aje kova, ov pučlja najverojatno pojedinačno sarinen. I očekungja koga me ka ulav tari soba taro hoteli, džanindor deka me šaj te kerav lafi, deka me ka arakhav način sar te objasninav. I vakergja, a, okej, šukar alo, Sevgjulo, akana amaro phral, beše, ne. Manga, akala me jekh pučibe ka pučav tu, akala više nane te pučav tu. So čustvingjan mange? Šaj ka potvrdinel ov da akava, keda ka dikhel, deka me prvo 2-3 minutja na odgovoringjum leske, samo dikhlum le, dikhlum le, dikhlum le, kova. Hem vakergjum, vallahi, vallahi, dikh ko savo than ava tumenge so. Deka edinstveno bukjake ko mo životo, so nane ma objasnuvanje, tano samo akale bukjake, te našti te objasninav o čustvo. Ja, subhanallah. Hem više vakergja nane te pučav tu ponovo. Hem na pučlja ma da više. Ja, ja. Ponovo. Odova i agjaar. Pana jekh buti so desinela pe jekhe manuša keda džala ki umra. Akava mangav te vakerav. Akava ka potvrdine tu da. Soske akava mangav te vakerav le, sebepi ola manuša te džanen so dočekujnela len. Ja. Keda alan khere. Kana muklan i Kjaba. Ja. Gelo jekh kurko, duj. Odova efekti. Me rodingjum te na iranav nikogaš. Me vakerav tuke, kova bi ovela sine moji želba. Edinstveno čhinava palem to lafi. Odova patuvanje sine man ki Evropa tari miri profesija. Odova džajbe sine man avrijal taro države. Me te na šunav ma sine jekh sati mere familija ili mere čhavencar, šaj te potvrdin, me našti živinava sine. Edinstveno so na setingjum ma ko moro semejstvo, ke mere čhave, eventualno ko irana man rakjate, adala sine o dive dži kote sijum sine ki umra. Mašallah. Hem vakergjum deka akate na čhinaja tu i potreba e svetoskiri, e dunjakiri. I koga bi ovozmožinela e manuš te živinela darigane, me sekako bi potpišinava sine duja vastencar. Akana, taro akava momenti te džav te živina ki Arabija, em te na irana amen nikogaš. Ko kala phuv. Dikha tu da potvrdingjum so ka potvrdine akava da. Akava desinela pe, znači, me keda alum tari Meka, dikh tu akana, dikhea i Kjaba, posle dikhea Arafa, dikhea i Medina, Medina Munawara, dikhea o than Dženetul Baki, i tako dalje. Sa akava tu dikhea. Ama džane keda avela tuke te vakere, akava ka potvrdinen but džene. Hač be. Me uklingjum ko brego Arafat. Ej, dikhea o slike, me dikhav o slike, phenav: Subhanallah. Me odote sijum, soske akava avela e manušeske? Me but puti postavingjum mange o prašanje, džane. Dži kote sijum sine. Ko so me zaslužingjum te ovav ko akava than? Pučava ma sine but puti, em kerava ine dova ko Allah. Ja. Kerava ine dova, oja prvo bašo me čhave, so kergje mange iznenađenje, hem miri želba tali, ake palem čhinavgjum to lafi, životno želba. Koga bi resava sine te ovav ko finanske sredstva, te džav celo me familija. Znači, keda sijum ko prašanje mere familija, vakerava tuke, mi romni, me čhave, me unukja, me borja, me čhave, znači, sarine kompletno, te džav ko umra te kera zajedničko. Hem odova ka ovel mange sar životno želba, palo odova em te merav da čače, nane te voopšto te žalinav baši ništo ki akava sveto so doživljum. Odova mangava te kerav tuke deka postavinava mange but puti o pučibe. Kole thaneste ka džav, me phirgjum but thana, mora te vakerav tumenge. Znači, palem ka povtorinav. Znači, ali e cele perfektno organizacija. Nane than kote so amen na posetingjem. Znači, amen phiraja sine po 300, 400, 500 kilometrija avrijal tari Kjaba, tari Medina, avtobusencar samo te legarela amen ko istoriska thana, phanle islame vera, te dikha len, te posetina len. Hem odoleske sijum but zablagodarno, možebi ponekogaš debatirinena pe okolo cene, okolo dova soske doborka, ama sekogaš amen vakera i Coca-Cola tari Coca-Cola. Ama isi amen Coca-Cola hem o koja so tale, te vakera, pojeftino. Ajde. Akana so platinea, odova koristinea. Akana dali talo odova čače but skupo ili nane but skupo, ama me inum zadovolno taro odova so priredingja amenge, hem so i kerdo premal i programe, prema o lafi so dengja amen. A me verujnava deka sa okola da javera isto. Me organiziringjum isto umre. Akava šaj o hodžalarija isto te potvrdinen. Na, but puti šungjum deka tutar da zadovolno tale o manuša. Inšallah. Da, inšallah. Prvo Allah te ovel amen da zadovolno. Ama jekh buti so mangljum te vakerav tano kaj te vodine jekhe džemate pharo i. Nane kolaj. Vallahi, billahi, nane kolaj. But i pharo. Znači, so iba nane tu. Me akana, pošto phravgjan akana, ma te ovel pe sar, ake i ona smeri falini pe, na, estagfirullah. Ali mangav te phenav, odobor sijum sine ko pre, odobor mangljum te pomožinav e džemate, ked restum ko Istanbul, osetinava gotovo, perava. Hem akate ko jakha, sar alo mange sar mel. Džane taro, nane so iba. Hem me jakha tane, znači, lole rat. Pharo i te vodine. Ama amen akava keraja hateri o Allah subhanahu ve teala amare romenge, amare phralenge, amare phenjenge, sar romane imamija, te šaj te pomožina len te haloven odova than. Džaja, na primer, jekhe romane imame, javer tiri čhib ked objasninel tuke ki romani čhib. Mange zadovoljstvo. Koga ola oktombri, noembri, keda dikhava sa o imamija. Znači, Emrah Haziri, počeo taro Omeri, tari Germanija, sar tu, sar o hodža Alija. Znači, skoro sa, ako na spominava, neka smatren, mislim, namerno. Skoro sarinen pratinava ko Facebook, kola. Zadovoljstvo i tano. Dovoljno so sekova Rom ki grupa so džala romane bajrakoja. Odoleja tano but baro zadovoljstvo keda dikhea ki Saudi Arabija ili ko Said Arafat i grupa vodinela pese romane bajrakoja. Šunea tuke o vaizi, o nasihatija, ki ti čhib, ki ti dajakiri čhib. Odova tano panda pobaro zadovoljstvo. Sarna, sarna. Verujum deka amenge, amen koga bi džaja sine disave javere manuše, hem koga so ko momenti trebalo ine amenge sinkronizirano nekoj prevod te kerel amenge ko kan. Te objasninel amenge. Ov nikogaš ne te prevedinel amenge ko celost. So vakerela. Prvo, logičnoski me kerava buti ko prevod, džanava sar. Našti resarea ko vremensko periodi dži kote ov kerela lafi, odoleja tani grupa masa taro narodo. Ov ko momenti dikhela adava kaš, taro adava kaš kela dži kote irangja pes, dikhela brdo. Ov kela taro brdo, akava panda prevedinela tuke taro kaš. A javeri tari ti čhib. Znači, keda šunava tu, amen sar kera amenge kana lafi, alo, ba, me soj duđe. No, koga bi ovela ine amen panda jekh prevodivača kate. Kozom bi ačhovaja sine, dži kote o prevedivača. Na samo odova, hem jekh Rom, jekh romano imami, ov džanela e Romenge so valjani. Halovela e Romen. Na primer, me keda džava, eke baš jekh phral tari Danska, selami dži ko Banuši, amaro phral ov vakergja me, phenela, sijum sine javerencar, ko javera thana phirgjum, prevedingje mange. Ali tuja ked geljum romane so kerja lafi, hem plus ked dikhava tut džanea so na halilum. Soske me akana jekh Rom te dikhlja ma, me džanava o, deka nešto falinela leske. Odovaj. Mangava kava da te vakerav, pošto o cilj tano akale emisijakoro, akava, akana so ka vakerav le, a odova i tano te spremina amen baši umra. Odova i tano bitno, ama angleder te dža odoleste so bi mangava sine te pučav, so bi mangava sine te vakerav, but i bitno o manuša kola so džana ki umra. Te na bistren deka ko iranena pes tari umra, ola i tale, sar te vakerav, o manuša odbeležime. Ki Kjaba isi jekh than, kova so daja selam. Hem vakera odole selame, kova nakhaja, kova keraja o tavafi, em uslovija, neli, efta tavafija. Vakera deka odoleja so vazdaja so selami keraja, pendžarela amen o kalobar. Deka amenge ka ovel sar svedoko. Svedoko, deka amen siem sine ki umra. Agjaar. But i bitno kova iranaja amen tari umra. Te na bistra kaj siem sine. Moro mesažo bi ovela sine, džanava bute phralen kola so sine amencar. Na samo amencar, nego but džene ki umra. E umrakere o ruknija, uslovija na završinena, dži kote obred platingjan, geljan, irangjan hem te bistre sa. Ja. Ako na ačhola amen ki praksa, ki praktika, amen odova so siklilem, odoja so halem sovli hem so vakergjem deka džaja amen ko jekh Aj simbolično te vakerav, gelem te kera jekh čistenje amenge amare teloske, amare grevonge. Hem kergjem jekh restart. Alem ki nula, pa zarem na avela amenge krivo, ako više iranaja i kilometraža tari nula, hem počminaja tari nula, hem iranaja amen ki phuv, kote so kergjem bari kilometraža taro 300.000, 350.000 ko grevija, vakerav tuke, ko negativne, ne? Zarem amen mangaja povtorno sigate te ava palem ki adaja brojka, ili mangaja so pohariceni te namalina, te la makna, te resa o broj ko šukar delja, ko šukar ruknija, ki šukar akida, ko šukar, neli, sprovo taro islam, te počina te na bistra o namazi. Na značinela deka koj gelem ki umra kldinaja sine o pandž vakte namazi, pa kana irangjam amen ko amare khera, našti arakhaja vreme, našti kldinaja. Odova sine mange mo potprašanje kova so bi mangava sine, a te tu sian eksperti bi ki odoja nasoka, ma te kol deka samo tu man pučea ma, a odova ko dobrobit mislinava dikhutnenge, em tre da dikhutnenge, em amare da, sa nesoka sledina amen. Kolaj tale adala uslovija baši umra. Na samo ked ka dža, ama em ked ka irane da. So valjani o manuš te kerel? Ja, šužo pučiba. Soske akaleske na kerela pes lafi but. Da. Ko mediumija, ko podkaste, na kerela pes lafi. Kerela pes samo tu ava ki umra, tu sian delegacija, gotovo. Ko Devel i kraj. Odova tali. Odoleske dikhlum da jekh potreba te kerel pe jekh asavki emisija. Mo phral, akava mislinava ka potvrdine tu da, kaj but džene e umra dikhena la sar jekh, ajde ka vakera šaj nane šužo lafi, ama o lafi tano paše ko odova so pasuinela ko butende, dikhena le sar turističko Turistička atrakcija. Sar so vakergjan, isi manuša kerena po ibadeti, kerena ola bukja so valjani, posle ale li khere, irasajle ko ponormalno. Sar so sine angleder. Soj umra? O cilj e umrakoro soj? O cilj e umrakoro tano akava. I umra tani jekh vrsta teuba, jekh vrsta pišmanluko. I umra tani jekh vudar te ave popaše anglal o Allah subhanahu ve teala. Angleder te dža ki umra. Primer, akana isi tu pana trin štar masek jekh hodžaja te dža. So valjani tu so ka dža te kere? Valjani te kere agjaar, te misline agjaar. Me ka džav ki umra. Ja Allah. Nijeteja više te na irana man ko haram. Inšallah. Nijeteja te avav tute paše. Inšallah. Te oprostine me grevija. Mo džemati mancar džanena koj alo manca ki umra, me akava vakerava lenge, avena ki mi džamija, spreminava len jekh duj trin kurke angleder, baši tauba. Kerava but dersija baši tauba, peren pišmani, ako mangena i umra te ol kabuli, ako mangena o najbaro efekti te osetinen. Amin. Ako isi amen akava, ko amaro kalbi, akava. Ja Allah, i umra kerava la samo te avav tuke paše, tu mange te oprostine, te na irana više me ko haram. Allah kerela kabuli ti umra. So ka desinel pe, Allah ka ol tutar zadovoljno. Mangav te spodelinav jekh istorija. Sine jekh phral, lela pe te džal ko hadžiluko, na umra, ko hadžiluko. Tu džane, o hadžiluko tano poskupo, but poskupo tari umra. Hem but poviše valjani te spremine tut bašo hadžiluko nego baši umra. Bašo umra. Ama leskoro nijeti sine, mangava paše tuke te avav, ja Allah. Mangava sa so kergjum dži akana, mangava te kosav. Rodava tut tut, ja Allah. Doleske džava ki umra. Rodava tut tut, ja Allah. Pamtin akana so vakergjum. Rodava tut tut, vakergja, ja Allah. Putuinela akana, mo phral, e akana putuindoj, ačhile peske ki pauza. Bešela peske agjaar, pijela peske pani, dural dikhela jekh phuri. Sar avela, phravela jekh kanta. Hem ikalela mule čavki, murdale čavki. Ikalela maro so tari džubra, ikalela čhivela ki jekh kesa. Ov dikhela, so kerela, phenela, ki phuri. So kerela odole rumime marja, dikh ola čavke so mule, čhivela len ki kesa. Mere te na halo jakhala. Uštel. Pučela la. Phenela, dikhlum tut dural, so hasa tari, u stvari na vakergja so hasa, phengja, dikhava sar ikalea maro, hem murdale čhavke čhivea tuke ki kesa. So kerea lencar? Phengja akana o korkori peske, inšallah te na šunav so hala oj odova. Subhanallah. Phengja, mo čhavo, moro mulo nane kotar. Akava te na dav me čhavenge te han, me čhave ka meren. Subhanallah. So vakergjum tuke početak, akava manuš, so phengja, rodava tut, ja Allah. Ov keda dikhlja la, ov dikhlja e Allahe subhanahu ve teala. Ov dikhlja e Allaheskoro rahmeti te lel. So kergja, phengja, forde odola so ilan tari džubra. Mande isi ma pare. Isi ma dosta pare. Soske ov ka džal ko hadžiluko. Phenela, le akala, hem ma te ave više taro džubre te has. Akala pare tuke dovoljno masekencar te has te familija. Irangja pe, i akana okova so vodinela len te džan za hadž, phenela leske, mora te džan. A na vakerela leske soske. Na vakerela te šunel o narodo, na primer, ka šun, odija phuri odori me dingjum la, me pare so angjum ko hadžiluko te džav, dingjum lake. Na vakergja odova. Nego phengja, mora te džav. So ulo, soske akana andoro jekh puti mangea te cide tut. Phengja, mora te džav. Agjaar iklili buti, mora te džav. Samo maškari leste, maškaro Allah dželle šanuhu. Mo phral, palo jekh masek dive, palo disave kurke, iranena pe o hadžije khere, hem kerge jekh večera, kaningje le le da. E akana kerena sarinenge ko hajri o hadžiluko. Hajde ko hajri to hadžiluko, hajri ko, leske da kerena. Hop, me na sijum, phenela, ko hadžiluko, kova džanea, o me saste, me varangjum te džava, ma na sijum. Celo soba ko šok. Dikhena le. Dikhena pe. Soj tuja? E gazdaske vakerela odova so vodingja. Pa vakergjum tuke, me irasailum. Phengja, tu samo so gelan pale ma lan. Amencar tavafi kergjan. Amencar sijan le ki Kjaba. Rakja te vakerela leske Allah subhanahu ve teala. Sebepi so rodingjan mo zadovoljstvo upral tute. So kurtaringjan odola čorole džuvlja. So sine tut to iskreno nijeti, bičhalgjum jekh melejko ko to than te kerel tuke hadžiluko. Soske, ov na rodingja te dikhel i Kjaba. Sar Kjaba, ašti dikhav i Kjaba? I kocka. I kocka, ov rodingja e Allaheskoro zadovoljstvo upral peste. Odova to najbitno. Vejsel Karani, šun akana akava. Vejsel, Uvejs el Karani, ov i tano jekh čobani taro Jemen. Šunela bašo pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Na baši Kjaba. Na bašo Uhud. Na bašo Arafat. Bašo Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Najšukar nešto so Allah stvoringja, najmanglo ko Allah. Šunela lestar, khuvola le be o ljubav e pejgambereske, khuvola le, khuvola le, khuvola le. A leskiri daj nasvali. Phagela pe vasta, celo rat na sovela, rovela leske, vakeri, La ilahe illallah Muhammed Resul. Avela leske šukar. Džala ki pi daj, phenela pe dajake, našti terpina više mi daj. Molinava tut. Šaj li te de man izini, te džav te dikhav odole pejgambere. Muhammed alejhi salatu ve selam. I daj phenela, šun mo čhavo, tu džanea me sijum nasvali. Dža, ama te irane odma. Mi daj, dava tut lafi, samo so resava, ko isto dive ka iranav. Putuinela o Vejs el Karani nesave dive, putuinela, nane akana sar akava vreme avionja. Kurkencar valjani te putuine te rese. Tari Jemen dži ki Medina, nane paše. Resela ki leste. Resela uzal o vudar e pejgamberesko alejhi salatu ve selam. Razmislin akana akava oset. Na sijan uzal i Kjaba. Sijan uzal o kher okole manušesko, so Allah najviše mangela le, so stvoringja le taro po o mangipa e Allahesko. Ma sijan anglo vudar, kaskoro anav pišinela ko dženeti. Kaskoro anav pišinela ko tavani e dženetesko. Sijan ko vudar e manušesko so o Allah leskoro lafi nane te iranel ko kijameti. Ked ka perel ki sedžda e Allaheske, ka vakerel leske o Allah: Sa so mangea ka dav tut. Manuš kova ka del šifati pire umeteske. Šefati ko jomel kijame. Anglo leskoro vudar sian, ov tresinela o Vejsel Karani. Resum phenela uzal e pejgambereskoro vudar rovela. Kola ko vudar. Koj phravela? Phravela jekh taro romnja e pejgambereske. Koj sian tu? O vudar hari agjaar samo te šunel o glaso. Phenela: Me sium jekh čobani, čorolo čobani tari Jemen. Alum te arakha man mire mangle pejgamberea. Vakerela leske nešto so čhinela le. Phenela: Nane khere. Nane akate. Ama adžiker nesave dive, trin štar dive iranela pe. Mo phral. Prvo so vakerela: Našti te adžikerav, phenela. Dengjum lafi me nasvale dajake so ka iranav ko isto dive. Mora te džav. Ama de selami mire pejgambereske so but mangava le. Kaj ka dža be Vejsel Karani? Kana amen te pučha le. Adžike be palan trin štar dive, avela Hazreti Muhammed, ej, džane kas ka dikhe. Leskiri dova, leskere vasta te pipinen tut baran. Hazreti Muhammed, najmanglo manuš ki dunjaja. Mora te irana. Dengjum lafi me dajake. Soske e Vejsel Karanijaskoro cil na sine te dikhel sar fizika samo e pejgambere. Samo zbog odova. Da. Leskoro cil sine te ovel o Allah subhanahu ve teala zadovoljno lestar. Te na ovel sine agjaar, ov ni bi vakerela sine mora te irana. Soske? Ako ruminea te dajakoro kalbi. Ja. Hem ako na bešea ko lafi holakerea e Devle. Ov darandilo te na holakerel e Devle, irasajlo. Soske? Na sine leskoro cil, mangav te dikhav Muhammed, sar izgledinela. Sine leskoro cil, mangav te dikhav o Muhammed, ama na zbog odova, nego zbog te avel paše ko Allah. Zbog o Allah te ovel lestar zadovoljno. Keda o Vejsel Karani anglal o Hazreti Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Allahumme salli ala. Na phagla te na kerel le Allahe subhanahu ve teala zadovoljno. Kergja so kergja, e Allahe subhanahu ve teala te kerel zadovoljno. Hem na dikhlja e pejgambere. Irasajlo ki Jemen. So sikavela amen akava? Tu džaja te dikhe i Kjaba. Pejgamberi tano latar but po mubareko. Keda ov istražingja po nijeti te na holakerel e Allahe, so valjani amen te kera angle te dža ki Kjaba? Akate sikavela amen, zadovoljno samo te ovel o Allah subhanahu ve teala tutar. Ka vakerav tuke jekh buti. So desingja pe ki amari dis. Angleder nesave berša. Haricake amen te phanda i džamija. Subhanallah. Te phanda i džamija, sar te phanda, nane amen ekonomijaja, na nakha šukar. Ekonomijaja džaja but slabo. Mulinaja len, mo phral. Pomožinen e Allaheskoro kher. Nekad bičhalena, nekad na bičhalena. Nekad bičhalena, nekad na bičhalena. Hem odova amenge sine pharo, soske o gazda mangela te platinel leske kirija. Normalno. Kastar laja amen o lokali. Akana nesave džene kerge lafi privat, jekh pandž šov džene, te džan peske ki umra. Te džan peske ki umra. Ale ki džamija, phengja ka ava, ka beša ki džuma, pali džuma ka beša, ka dogovorina amen, amen pandž džene, baši umra. Me ačhilum. Okej, mašallah, inšallah kabuli o Allah ka kerel lenge. Amin. Akana ale bešle keren lafi so ka džan ki Kjaba. Akana iklilo jekh phral. Soj tano, šaj te vakera, miro sastupiko. Me vikinava le efendija. Prvo so pučhlja le, phengja soske džana tumen ki umra. Te keren e Allahe zadovoljno. Te aven po paše Allaheske. Ja, normalno. Vakergja lenge samo jekh lafi. Grešinena. I džamija phandaja. E Allaheskoro kher phandaja. Kote o čhave našti subota, nedela te sikljoven. o džuvlja te sikljoven, taravije više nane te ovel. Phandaja o kher e Allahesko, so ruminaja celo džemati. O so najvažno, namazi nane te ovel. Nane te ovel više namazi. Odola pare tumen so valjani te džan te den ki umra, šaj te den akate, duj berš te na valjani te platina i kirija. Rodena e Allaheskoro zadovoljstvo. E, našti. Našti. Ka dža ki umra. Rodeja e Allahe lina. Soske akana akava so vakergjum tuke? Ko hadžiluko, na, o pare pekle, dingja lake. Soske ov na rodingja i Kjaba te dikhel. Ov na rodingja status te dobinel. Eke me alum ko hadžiluko, ulum hadžija. Lesko cilj nane odova, lesko cilj te zadovoljinel e Allahe subhanahu ve teala. Ako tu, na primer, rodeja e Allahe subhanahu ve teala. Ako džače iskreno rodeja le, tu ka dikhe Allahe šaj anglo to vudar. Nikad na džanđola pe. Na primer, avela tuke jekh jetimi, marela tuke ko vudar. O jetimi phenela tuke, na primer, a džanea so jetimi. Džanea kaj akava čhavo nane le dat, nane le daj. Čorolo i tano, nane le so te hal. I avela phenela tuke, o Allah te nagradinel tu, de ma te hal, avive na halum maro. I tu vakerea, primer. Ja, kaj ka dava akana me leske, keda mange akala pare valjani, baš te kerav umra, primer. Rodeja e Allahe subhanahu ve teala tu? Dali, dova i maškar lende, maškar o Allah. Ali mangava akava te puče tu. Ne, akate postavinela pe si jekh aver dilema. Kobor amen mangaja te kera o zadovoljstvo Allaheskoro, ili kobor mangaja te kera o zadovoljstvo o ego amaro manušikano, hem kobor tano bitno te kerel amaro lafi o filan, o filan manuš, a na deka amen ki pravo smisla mangaja te kera o zadovoljstvo Allaheskoro. A o zadovoljstvo Allaheskoro tano, ne mora te značinel sar so vakergjan tu, deka samo ako amen džaja te ova prisutna ko leskoro kher, a isi le potreba ko amaro than, kote so obožavinaja le isto ko leskoro kher. O namazi tano amenge farzi. Akava primer so tu dengjan le, možebi trebela te ovel but baro pravco, sar te vakera, putokaz. Sa amenge muslimanenge, Allah so verujnaja ko Allah, deka jekh taro bitna momenti amen, kote so gajnaja amari vera, kote so sikljovaja, kote so jednostavno, me vakerava le, keraja amare teloske renesansa, ko jekh nesavo način. Cidaja lošna osobine, povlečinaja so poviše šukar delja. Odova keraja le ko Devleskere hramija, keraja le ko džamije. Zamisli te na oven sine o džamije, hem te na oven sine Devleskere khera, po angle ajdo semane, po angle tekije, so vakerela pes. Kobor amen ka pendžara sine i vera. Kobor amen ka pendžara sine o islam. Kozom ka pendžara sine Allah amen. Ked resela ki Medina. Ja. O prvo so kerela, Mesdžid Kuba. Da, soske bi kerela le, odma, odma, samo so vakergja, phengja kaj bišla i deva dote počmini keren i džami. O prvo, o džamija tani but važno. Kana, o Allah subhanahu ve teala neka nagradinel sarine kola kerena umra. Ali pazinen ko esavko mubareko than ako džaja. Pazin but šukar to nijeti. Žalosno i, žalosno i. Ako džaja ki Kjaba, te na kere šužo nijeti. Soske vallahi bari uči te redžaš reseja. Allah subhanahu ve teala kosela te grevi, ako kerea la iskreno, sar keda bijandilan tari daj. Kosela tire grevja, soske amen džaja uzal o bar, hem vazdaja amaro vas, keraja tavafi. Odova oprostinela amare grevja. Znači, odova momenti, odova keribe ibadeti, Allah subhanahu ve teala oprostinela amare grevja. Žalosno i te na ovel amen šužo nijeti. Žalosno i, dikhava mo phral, dikhava. Sine ko hadžiluko. Palo jekh kurko, duj kurke, pale počminela te pijel. Estagfirullah. Sine ko hadžiluko. Palem dikhea le i rasajlo ko ponormalno. Dikhljum manuš. Dikhljum manuš. Avdive slikinela pe uzal i Kjaba. Tari Kjaba džal ki Albanija. Slikinela pe nango, pala dikhlona džuvlja. Soske gelan tu ko esavko mubareko than. Inšallah. Gelan samo sa selfi. Gelan samo za status. O Uvejs el-Karani. Ov, te ova sine amen. Ka ačhova me te dikhav e pejgambere. Za status isto ka vakere, i bešlan e pejgambere. Na. Hazreti Muhammede alejhi salatu selam bešlan. Na. Amen džan so bi vakeraja sine, amen ka ačhova, džan so bi keraja sine, samo te dobina sine akava status. Ma te dikha bašo status. Ama iako na dikhlja pes e pejgamberija, ama leskiri deredža savi sine taro Vejsel Karani. Pa, čak keda nakhlja i dunja o pejgamberi alejhi salatu selam, angle te nakhel i dunja vakergja e ashabenge: džan ki leste te kerel dova e umeteske. Znači, bari uči deredža. Bizo hem te dikhel pes, znači, pak dobingja odova o zadovoljstvo kova so kergja le e Allah. Soske lesko cilj sine te resel dži ko Allah subhanahu ve teala. O Allah subhanahu ve teala te ovel lestar zadovoljno. Amin. Ked džala pe ki umra, akava te ovel amen. Te dikha, znači, sarinenge vakerava. Tumen so ka džan, so prijavinena tumen ki umra. Na vakerava te na džan, džan. Amin. Ama akava video te ovel sebepi istražinen tumaro nijeti, hem keren le o Allah subhanahu ve teala te oprostinel. Hem inšallah ako kirinen pes, promena te irinen pes. Pa ako kerela sa akava so vakergjum, kerela le hateri o Allah. Rodela ništo javer, na valjani tuke ništo javer. Samo akava. Rodava e Allahe te kerav zadovoljno. Agjaar. Tu prominea tut. Hem baro efekti osetinea. Dikh akana me hem tu akava so vakeraja. Akana ma te svatinen pogrešno, aj, o Nasmeri akana gluminela. Inšallah, sijam odola, o Allah ka kerel amen. Amin. Ali isi manuša dikhle i Kjaba, akana me hem tu dikhljam i Kjaba, vakeraja osetina. Inšallah, osetina. Te dikhen sa. Isi manuša dikhle i Kjaba, ama na osetinge ništa. Soske? Vakerena, pa, tu odova so vakerea me na osetingjum, soske na isi o nijeti. Ako sijan iskreno anglal o Allah, hem kerea le hateri Allah dželle šanuhu, tu ka osetine. Tu ked ka dikhe i Kjaba ka osetine, i Kjaba ka del tut nuri, i Kjaba ka del tut svetlina. Znači, na i Kjaba te del tut svetlina. Allah subhanahu ve teala dela. Ali oj ovela tuke jekh sebepi tu te halove o nuri, o svetlo. Ovela tuke sebepi ako kerea iskreno nijeti. Amin. Abu Lehab dikhlja i Kjaba. Pejgambereskoro kako dikhle i Kjaba. O mušrikija so živinge dikhle i Kjaba. Soske na, hajde muk i Kjaba. Hazreti Muhammed dikhlja sallallahu alejhi ve sellem. Isi manuša keda dikhle pejgambere, samo so dikhle taro leskoro šužipa, taro leskoro nuri ule muslimani. Ja. Ama ov na phengja tu magija kere. But džene vakerge tu kerea magija. Soske o kalbi. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. Lengere kalbija tane phangle, lengere kana tane kašuke, lengere jakha tane korole, olen adžikeri len jekh phari kazna. Aja. Ako tu na osetinea ništa, ako tu džaja ki Kjaba lošne nijeteja, tu nane te osetine. Allah subhanahu ve teala odote phandela to kalbi. U stvari, o kalbi tano angleder phanglo, ali mangav te vakera tu keda dikhe i Kjaba, našti osetinea ništa, našti uživinea ko to ibadeti so javera uživinena, zbog so amare kalbija tane phangle. Amin. Mislinava či dži akate dovoljno. Ja, super. Sebepi emisija uli bari. Inšallah, Allah subhanahu ve teala. Delingem iskustvo, da, šukar. Iskustvo, i me verujnava deka šaj ko potik bute manušenge, ja, te šaj te oven, te ovel akaja emisija so vakerea sebepi, te šaj te džan ki umra, te šaj te džan ko hadž. Amin. Adava so amen vakerea deka čustvingem le, te uverinen pes ko adava, pa inšallah ko ka džan, sebepi tari akaja emisija ka keren samo jekh dova. Ja. Te šaj amen da te vakera te la po jekh sebepi taro sa akava. Amin, inšallah. Hem me molinava Allahe samo te šaj te ispuninel pe sekeskiri želba. Amin. Hem sekova muslimani, iskreno kova so ka kerel pokajanje, pala adava ka kerel pes, te ovel jekh delo taro amare phralja, taro kola iskrena muslimanja, kova so nae te muken o namazija, o ibadetija, o zikrija, prekal amaro Gospodari Allah dželle šanuhu. Amin. Sa ki dunjaja prolazno, sar so mislinaja ki akaja dunjaja deka valjani te stvorina, but poviše valjani te mislina te stvorina bašo ahireti. Agjaar. Odova tano moro mesaž. Agjaar, agjaar, odoleske kergjam akaja emisija. Amen, sar so vakergjum početak. Tuke ov sasto. Znači, te ove sasto tu da. Sar so vakergjum početak, mo phral, amen na manglam te kera šerijatsko lafi, znači so ruminela o tavafi, sar kerela pe umra, so valjani te mislina. E, ola vakerena pe o manuša kola so džana len. Duhovno, panda akana te spremina amen, znači, sar so vakergjum, samo Allahes te kere zadovoljno. Amin. Te ove sasto, Allah te nagradinel tu, pa inšallah, panda esavke šuže emisije zajedno. Inšallah.